Relasiona ho membru PCIC ne'ebé maka porta arma, ne'ebé ke deskonfia, ameasa tiha seidauk balu. Hakarak hatete ba públiku katak primeiru, PCIC iha nia regulamentu ba porta arma própriu. Oke, PCIC iha ninia regulamentu própriu para ba investigadór ida, ka superiór ida lori armas. Iha regulamentu ne'ebé ke rigorozu. Entaun, relasiona ho ita-nia membru ne'e, katak nia lori armas por autorizasaun. Maibé la'ós autoriza nia lori ba festa. Oke? Nia lori arma por autorizasaun. Oke? Fora de ora servisu, nia bele lori armas por autorizasaun. Tanba membru refere inklina ka kompostu hela iha grupu ida ne'ebé ke ezekuta hela mandadu detensaun. Oke? Nia hala'o hela servisu. Jadi, nia hetan despaxu ka legál hodi bele lori armas fora de servisu. Maibé labele haluhan. La autoriza lori ba festa. La autoriza nia lori ba festa. Maibé nia pose, nia tau iha nia kanotak ne'e ne'e legál. Oke, legál tanba nia tama hela iha grupu ida ne'ebé ke 24 horas nia laran buka hela autór ruma ne'ebé ke por mandadu judisiál nian, mandadu tribunál nian. Entaun, iha momentu ne'ebá, por eskluidu, por erru, nia lori to'o ba iha festa, i nia tenke ser hatán ba prosesu. Entaun, kuandu iha momentu ita kalan ne'e akontese, dadeer-saan, hosi parte Gabinete Inspesaun i Dixiplina, ho parte Departamentu Armamentu i Seguransa, imediata foti kedas armas husi nia liman, i hosi Gabinete Inspesaun loke kedas prosesu dixiplinár kontra nia. I prosesu la'o. Agora ita dezarma. Sin, iha dadeer-saan ne'e kedas. Kalan akontese, dadeer-saan ne'e kedas, ita foti kedas armas husi nia liman, ita esklui kedas nia husi ekipa ne'e, i ita halo prosesu dixiplinár kontra nia. Agora nia ne'ebé? Agora nia. Agora nia tama hela servisu, tama hela servisu, mas iha servisu balu ne'ebé ke ita limita tiha ona nia, ho nia asaun refere. Nia konsidera. Prosesu la'o, prosesu la'o. Prosesu investigasaun i prosesu administrativu. Ita loke prosesu ba nia, kontra nia, ita hanesan, ita rona testemuña sira, ita bolu vítima sira ne'ebé mak sente ameasadu iha momentu ne'ebá, karik ema ruma sente ofendidu ho nia lori armas ne'e, ita notifika hotu, ita rona. Tapi ita haree, nia